Usuarionan di 24 ora dot com un felis dia. Awe nos ta den Morgenster pa por ta exacto net banda di dam di Morgenster. Manera bo sta mes por wak mi dilanti na unda cu practicamente un riolering sin tapa hopi peligroso mi ta haya cerca di camina grandi. Si algo mester sosode den futuro un auto por cay den djele trankilamente den djele por tin un desgracia. Por ta muchanan ku ta kore riba bais, hendenan ku ta kana por asta lubidá di nos ta bisa ku tin un buraku asina grandi akinan nèt mi tras. Instansianan konserní por ta bin tira un bista, por ta buska un solushon, por ta no tap'é ful, pero por ta pone un par di tubo, konstruí bo sa den konstrukshon pa asina ei e praktikamente e por ta un tiki mas safe. Awor aki no ta safe, e no ta sigur. Manera bo sta mes wak un poko mas patras na unda ku e beton mat ta sali, bo no sa nunka un mucha ta inosente kana trapa su pia a tabi den gasto ku mediko, gastonan mediko por nada. P'esei mes ta urgi instansianan bin tira un bista, bin wak ku por ta ku si esaki den manera nobo ku e tin ku keda asina òf di bèrdat mester hasi algo pa por ta un tiki mas sigur. Pasobra manera ku a bisa, un aksidente pasa nèt aki danan, garantisá ku e outo por terminá aki den i e por terminá na desgrasia fatal. Mi nòmber ta Leo Geerman, tras di kámara ta Benny Lee. Nos ta promé den notisia.